Arikwanjura omurimo ogurikuza kukorwa aha ruguuto oru, Herbert Bahana ori inginiya w'enguuto ahabwa disiturikiti ya Rwampara agizire ngu oruguuto oru nirwija kumaraho miriyoni igana. Nituronkinga omu iziina rya Tataitwe, ery'Omwana, n'ery'Omwoyo Orikwera. Amiina. Turukositingire miriyoni igana kandi emirimo erikuza kukorwaho Paati empango eyakuruga hare aha katembo waruga omuri oru orwaruga aha neyenda ku openinga ekafwa haine ahu okushanga hariho mitazi nk'ibiri ahandi neyenda kugaruka kutema ekisiika oruguru kigarure ife. Beitu hariho okwerarikirira ngu ahi barabize oruguuto oru hekiikire hariyo n'abashuma beitu inginiya abagarukiremu. Kwonka kuriya karakita kandi ei ziraabe erikwetoroora kuriya nihafobera. Haine eitaka, omucuucu gw'amaani n'ebindi nk'ebyo. Kandi finally n'ekindi ei barirabize kuriya n'enanga ni danger zone ahabw'okuba okwe hariyo ebintu bitari birungi. So mbwenu hati abantu bagira omuntu yaaba naarabayo nyekiro na piki, yaaba naarabayo n'egaari omu bwire bw'omu mwazyo. Ekyakubaho niki? Kugira ngu oku naakyetegyereza, enguuto tokagizibira kuraba omu kibira. Yoona n'omu kibira neerabamu, kwonka ku orahika aha ahari habi, ovuge oyongyeremu munonga. Ekirungi tokutemba. Ntakutemba n'okutemba. Ntakutemba. Hariho okwesiima ngu oruguuto oru rwaba rwaherize kukorwa nikiija kuhwera abatuura okutambuza gye emishuuburo yaabo. Oruguuto oru rwaba rukozirwe nk'abataka tuganyirwa munonga n'okukira munonga abahingi. Aha mutwe gw'orushozi aha hariho abahingi baingi munonga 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 kandi bakuhinga ebintu ebitakushushana. Hariyo emyani, hariyo za muhogo. Enjura ku erikugwa rukurumuka kandi ahabw'okuba n'orushozi ruhango munonga kutemba orushozi oru ahaiguru aho ahabw'okuba twineyo n'abaana b'eishomero ahaiguru aho kandi nitukozesa secondary emwe niyo egi eya Bujagara High School. Abeebembezi hoona bashabire abantu okukwatanisa na ba inginiya kandi ba inginiya nabo bashabirwe okukora omurimo murungi. Ahabw'okuba babaire nibatematemba omugaati, esente ezirikuruga omu gavumenti ezi ba MPs barikukiikirira, baatemamu baataho oruguuto rwa Kashuro. Orwo oruguuto ruba endunganzya, ruba entuganzya, Kashuro, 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 Kashuro road, Kashuro, aha Kwangaro, aha Kwangaro, aha Kwangaro, Manduragarira aha Kwangaro. Omu Treasury mwagira contract nk'egi mukataho project ngu yatandika bazohereze mwaba mutagikozire sente nizikora ki nizigumayo so baaba bazibahaire omu budget muzikozese kureba ngu bazohereza. Mbwenu ekintu kya monitoring tikya MP, tikya chairman LC5, councillors ba district nimbaraganisa ngu nituteekwa kukora hamwe kwonka mutuyambe. We shall not be everywhere. Gashakwa Susan Kyarisiima.